assembly session nei lai khanin tuwe moni chuanin a case nei kha a hret chuak ani ti me teng o case ka lo nei lo reng reng ati ma se a hnu loka khana nei thu a hret chuaka khamia khanin anticipatory bail emo ka tiang lampang kha dile tum lo thu kha asoya chu pusi ngunglianchunga kan soi lai me ke hi ti chuanin pusi ngunglianchunga khan session lai khan hetiang hianin thu lo soi to a kanen lokang sanction speaker pukung na kan member zom tak hian case anei te mewa chu wang ka advice du chu anticipatory bail lo la turin ka advice du ni kan nei lo wa kan la bok lo wang a tha la speaker khatiang case kan nei ka thelom khatiang khanin tong kam kha alo nei ne heta hianin pungun lian chunga hianin case a shelo hi amak via wa ha chan chu khami tunapu do mana case soi copy and serve na po khanin ami hi lang ve biao mai sia ata hanin ka shelo ti tlat mai si lai hi amaka bail ka deal don lo kha atine ti chuan hei longtlai west bill to mla pusi ngunglianchunga hianin mei ni som pani khan cheng khat po ka ero lo ti statement alone na ya heta hi chuanin bail ka deal don lo ti lampang hi aron ri talem lova ti me teng o jail ka tang ani chuan ramtan ti ang zong khanin engemo kharon divert ani chu ramtan chuan jail tan po ain huam thu soin C Ngunglianchunga chuan jail tan mai po ni lo top thlengin ramtan chuan tor ka wa min pu na hian cheng khat po ka ero lawati aron tia heta hen ke ma chuan in kalo commenta na chuan jail atang ani chuan a thiam lo wangin ai ru ka wangin atanga ai ru mi lo ni chuanin atang don lo shim ramtan ka tang du po ti se atang don lo tin kalo comment to ni kha ti chuanin hei tuna karon ti lan ta ka hi bail grant na ani chu ti chuan hei a bailor kan ti me teng lian tluanga khol sing ti hi ania puya fro lupuya court ania engpo ni sai pusi ngunglianchunga chuanin hi anticipatory bail ani lova bail pa ngai ngat kha ni amo bail mitam takina in hriat thiamang chi jok bail kha ane ti chuanin ya case number te point zia khlapa tiang hianin bail kha chu alo deal ta ti na ani yang po ni se bank vana lampang a hen tiang hianin kan mu boka sarkar ukil te atanga thu thon danin longtlai west bill to mla C Ngunglianchungan bail adil na chu voini som pasari tharukum sani somni panga hian special court prevention of corruption act in a phalsak C Ngunglianchunga bail bond ta tan cheng noi ni te nia ko ani apiang in thatakin court ainlan tur ania ainlan lo chuan bail phalsak ani na hi kan sel aniang sarkar ukil te soidanin C Ngunglianchunga hen medical certificate po anei talan to thinangin longtlai bypass road siam tur sumti chingpen thuboya C Ngunglianchunga ming alangvea LDC siam ani laya thil thleng awanga thuboya hian ming alangve SCB chuan longtlai bypass road siam na sumti chingpen thuboy hi achui zo to a chuina report charge sheet ko ta athelu to a court na ngai to chauh je lang ti ni hi anticipatory bail anti bail kan ti mai hi applicable tuk to don lova chan chu charge dan thelu to wang khan chu wang chuan pusi ngunglianchunga hianin hemi wang hianin bail pa ngayang khanin bail deal ta ni ti chuan hei bail om zia han soi fian ante pon narem biawa pusi ngunglianchunga hena ta hianin ain ziak veka he I select such officer or court on every day on which any investigation or trial is held with regard to such charge heta hianin om zia chu pusi ngunglianchunga hianin kakalzi ang court trial te po ngai ni chuan khatiang ke court ala ngai ni chuan le officer te pona poimo min ko ni chuan ti ang khanin engani intiam kamna han nei ni hatiang bail a hi chuanin anzalen ani mi alo nia tuna hena ni ta ka chuanin pusi ngunglianchunga hen bail deal lo ta se omna tur chu kan thret chiang view mai ometero cheng noi ni da in bail bona da in tuna chuan bailin om ta ti khania bail kadil lawang ka case ka nei lova atia tuna chuan hei bail pa ngai thlapin adile ta si ani hengpo ni se khati chong khatun tum video chuni sela pusi ngunglianchunga hianin ama hianin ka shelawati kha ke chu makkatia ma se mina ka shelon ti miau si kha chuanin ishiang lo ti ngot thei khani si lova ma se court le kha khami unserved na ming po lang ve vek maya khati chunga shelo le tun election don naya affidavita hemi case chung chang lang ve ta mi lo puvizir sanga
affidavit lang box si lai kha chu thilin contradict tak chu ani ka thilo thailo ni ke chuan